في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. Хастам цхьана АллахӀан бу, Делера салам-маршалла хуьлда шел тӀаьхьа кхин пайхамар воцучун. Марша догӀийла шу, хӀай мархийн охӀлу, хӀай Къуръанан охӀлу, хӀай Райянан охӀлу. Марша догӀийла шу, Делан къинхетаме сатуьйсуш дерш, АллахӀан къинхетамо хьулдина ялсаман даха сатуьйсуш дерш, шен шуьйрал стигланаш, латта а санна йолу. Я АллахӀ, ялсаман чу бахийта Ахь уьш, хьесап дар доцуш, иштта Ӏазап доцуш. Церан марханашха, буьйсанаш денъярха, Къуръанах царна тешалла де Ахь, хӀай тӀех сов комаьрша верг. Амин ала массара а. Таханлера вай дийцар Къуръанах хир ду. Цхьаболчара Къуръан доьшучу хенахь, хӀунда ца дузу цуьнан дог къинхетаме мехашха? ХӀунда ца долу цуьнан бӀаьргара хи? ХӀунда ца дегадо цуьнан дегӀ? Къуръан, иза ийманах юьзна андий Ӏовраш санна ду, хьан дагах кхетча, дегӀ дегош. Оцу Къуръанан аяташ доьшучу хенахь, церан нуьрийн чӀагӀаллица АллахӀа дерриге дегӀ серладоккхий, чкъор цхьаьна дегадо. Оцу меттехь дог кӀадлой, охьадолу и бӀаьргара хи. Къуръано хьан даг чохь ийманан асар йийр йолчу бахьанех хӀун ду аьлча, уггаре хьалха хьайн дог цӀандан деза ахь, ийманах юьзна и хаза Ӏовраш хьайн даг чу кхачийта. Хьан дегӀехь ийман кхоллуш йолу меттиг дог ду. ДегӀан куьйгалла деш йолу меже иза дог ду. АллахӀ хьоьга хьоьжучу хенахь хьан даг чу хьоьжуш ву. Ткъа дог даиман керчаш ду, нагахь иза ийман тӀехь чӀагӀлахь, Къуръанан аяташ стигалара охьадогӀу догӀано санна, хӀора аято хьан даг чохь кхиор ду ийманан дитташх дитт. ХӀунда ца оьцу вай Къуръанах пайда? Вайх цхьаболчара мархийн баттахь масийттаза доьшуш чекх ма доккху иза. Собар де, сих ма ло, хӀай лераме бусалба стаг. Алссам доьшуш, дуккхаза а Къуръан чекхдаккхарехь яц Ӏалашо. Дала Къуръан чохь аьллачу хенахь, хьал-дебор дезаро Ӏехийна шу, цигахь лууш дерг машенаш, ахча, хьегӀаш, духарш, юург гулдар хилла Ӏаш ма дац. ХӀан-хӀа, даган Ӏаткъам а ца беш, чекхдогӀуш долу Къуръан доьду цу юккъе. Мархийн баттахь ахь ткъаузза дешна Къуръан чекхдаккхарехь яц Ӏалашо. ХӀан-хӀа, коьрта Ӏалашо муьлхачу аятца дендира АллахӀа хьан дог. Муьлхачо даьккхира хьан бӀаьргара хи, муьлхачу меттехь дегийра хьан дегӀ. Вайх цхьаболчара Къуръан доьшу, ша доьшуш дерг хӀун ду ца хууш. Аят доьшу цо, маьӀнех кхеташ воцуш. Цундела цуьнан даг чохь хӀумма хийца а ца ло. Цхьаболчеран Къуръанан юххе охьадиллина маьӀнех кхетош долу тафсир ца хуьлу, я лаххарчу барамехь хийрачу дешнашх кхетош долу жайна а ца хуьлу. Довзархьама, хӀун лууш ву те соьгара сан Дела, Цо соьга даийтина оцу кехаташ тӀехь. Нийсонан жайна ма ду иза. Денвеш верг аьлла цунах. Нуьрийн жайна ду иза хьан дахар серладоккхуш. Цундела и жайна хьоьга даийтина кехат ду, сан ваша, сан йиша. ДӀайса ма хьежа, хьоьга ду и, сан ваша, хьоьга ду и, сан йиша. Иштта соьга а ду, сан воцучуьнга а ду. И Къуръан деккъа дагахь Ӏамочарна даийтина ма дац, муххале уммате, Делан лайшка даийтина ду. Цундела цуьнан беркат а, цуьнан Ӏалашо а, цуьнан нийсо а, нур а хьайга хьакхачийта, хӀара дог цӀанде, цул тӀаьхьа деша и Къуръан. Цуьнан аятийн ойла тӀе а яхийти, цхьа аят юх-юха а доьшуш. Мархийн баттахь цхьа Ӏуза бен Къуръан чекхдаккха хьан ницкъ ца кхачахь, бӀаьргара хи долуш, цхьа аят юх-юха а доьшуш, деша. Хьан элчано, Ӏалайхиссалам, буьйса денйира хьуна цхьана аятца. Ахь царна Ӏазап дахь, хьан лайш бу-кх уьш аьлла долу. Иштта Ӏумар, Дела реза хила цунна, ерриге буьйса цхьа аят доьшуш яьккхира, совцабе уьш, цаьрга жоп деха дезаш ду аьлла долу. ДӀабахана Ӏелим нах аятал дехьа ца бовлара, шайна цуьнан маьӀна, цу чохь йолу нийсо йовза а евзина, цуьнца Ӏамал яллалц. Цундела мархийн баттахь къинхетаме мехашха ду, Къуръан тесна ца дуьтуш, АллахӀера хьоьга даийтина нийсонан кехат дуй хууш, дешар. АллахӀе доьху ас Къуръан вай дега доттагӀа дар а, вай дегнийн нур дар а, вай баланаш, гӀайгӀанаш цуьнца дӀаэцар а. Аша деша и Къуръан, деша ма-деззара, и деша хьакъ ма-дду. Ткъа хӀокху мархийн баттахь шатайпа чам бу и Къуръан дешарна, амма цхьаболчара и кара эцаза еха зама ю. АллахӀ Ӏалаш дойла шу.